Da·alni vlog video-na rimchaksoa sakantikon. A·batangna re·baa, da·alba. Iakon danggen. Ia gitchirang ready ong·anjok, a·batangna gita. Chinga salantin a·batange cha·gipa mandede, kam ka·e cha·gipa mandede, a·batangna nangsima, kam ka·na nangsimaia. Maina chingade bilko jakkale bilchipe kam ka·anichisa, chinga a·ronggao songadamo donggipa manderangde cha·na gita pringna an·tangna cha·na gitaba man·a. Maina indake gitchijaode, chingade cha·naba neng·grika, man·aniba dongja, jakkalaniba dongja. Ian chingade ian dakgipa gitchiko ra·e, da·o gita season-ni somoio, a·batangni somoiode, ian dakgipa gitchiko ra·esa samdangna nanga, kotna nanga. Aroba ian, iasan ong·aija, ian dakgipa atekongga, ian dakgipani somoi ong·engjok. Bagan donga ong·ode bagan on·na nanga, rama on·na nanga, buring on·na nanga. Ian dakgipa aterangko ra·e. Chingade salantin degen kam ka·e, salchake kam ka·e mingna, indake mande mikkang bimangrangba, be·enrangba gisimenga. Na·song gita dake mingna noko salanti roaigipa ong·ode, chingaba bokgenming. Aro nama nama tua tua cha·ode, chingaba milgenming, silgenming. Na·song aro ong·jok salantin, noko roe mingna, salikkimo roe, salik nangja, aro nama nama tua cha·na man·a. Ian dakesa na·simara bilba chu·gimik, aroba batesa be·enna milani silaniko man·a. Ching dakgipade milani silani pal batea ong·sia. Kam ka·tingtinge salchake be·en gisima, kramchi ong·a. Ini a·serosa chinga milna silna gita dal·na gita man·ja. Na·songara maiko agangen? Na·songde saobade ma·a-pani alduako cha·bebeare rume lakaigipa, saobara me·a-pa me·chikma dakgiparangara an·tangni gong·ao pangchake poraia skiani gita, biding gita kam service man·gipa, saoba tangka paisa donggipade business ka·e mingna an·tangtangko aram ong·e dongna man·a. Ching gita dakgipa mande mamingniba chol dongja. Ian dake ate ra·e, gitchi ra·e, sambebeko kotna nanga, buringrangko, bolgrimrangko on·na nanga. Iani a·serosa chingara name balwa nange janggi tangna gita man·ja, milna silna gita man·ja. Chingaba milgenming silgenming. Na·song gita dake roe cha·na man·ode, balwa nanga, name ringe rona man·ode, tua nama cha·na man·ode. Unigimin chingade ian janggi tanga gimik, ian dakgipani kamkon ka·na nangaigen. Indakgipani kamkon chingade ka·na nangaigen. Aro chinga indakgipako ra·e kam ka·jaode, na·songba, a·bogijagiparangba, bagan dakgijagipa, sani kamaiako cha·gen, sani tariako gamako cha·gen? Chingni gamaniko na·simangba ra·e cha·enga, bri cha·enga, tangkarangchi, me·su namana, ua habi jabi bostu namana ine, a·ronggani songadamni gitchi man·gipako na·simangna chingaba ra·ange on·skaenga, na·simangba iako nama nama fresh to fresh ra·e cha·na man·enga. Uni giminsa man·e cha·gipa dongna nanga, kangalgipa mande dongna nanga, game cha·gipa dongna nanga, bagan bai dakgipaba dongna nanga. Mandena jat rokomari a·gilsako cholko Nokgipa Isol on·man·jok. Uni gimin, darang anga iako agate, na·songko chonnike agate ong·ja, na·songko matnange agate ong·ja, indiba dingtang dingtang mandena chol on·ani giminsa anga aganatenga mo. Ian na·simangnaba Nokgipa Isol on·man·jok dingtang dingtang kamko dakachi man·e cha·na gita, balwa nange ringe dongna gita, milna gita, silna gita, sakoba ching gita dakgipako ram. Da·oni gita buring samring sal nanga chake gisime, game ge·e cha·na gita cholko on·man·jok. Gari rokbani skaniha. Indiba iko anga an·tang man·e cha·dratna, an·tangko balwa nangdratna inde man·ja. Indiba an·tangba indakgipani gimin jotton ka·genchim ong·ode, man·de man·gen, indiba jotton ka·genchim ong·oba, indakgipaonan ka·atjokode, indakgipaonan ong·atjokode, uko dingtangatnade man·de man·ja. Unigimin chingade ian a·batange cha·ani, buring samring uani, ake pi·e palani, iasan ong·aia, chingni kamde. Iamina saobade an·tangna chol on·giminkoba dakja, saobade an·tangni chol man·akoba gisik nangja. Banoba dokan pasarango roari cha·ari mingna, ringari balwa ringari, noko jamo mai ong·a mai ong·ja uko niatja. Salanti balwa ringe rona man·ako, cha·e rona man·ako, ikosa hisapaia. Unigimin, anga an·tangde indakgipa ong·ja, man·a dipet kam ka·e, man·jajokora aratjokora roataia, gong·asik kam ka·e, gong·jajokora roataia. Ian dakgipa mandesa angade. Ian da·alba anga a·batangna re·baenga. Danggen. A·bako mesokgen da·o dangnagipako. Iakon danggen. Ia kongwako, ia sam dipatengjok. Iko da·al man·ama man·jama ia kongwak dongbako sam dikani gimin mande man·rakjawa, jakrakjawa. Indiba ka·sinsin dangeba matchotdaignok. Ia samba dikpata. Gipin dangona bate. Rangde dangangjok. Iarangde mija danganggimin. Aro mijao iako dangangjok. Chiring sambako. Da·alde iakon dange matchotna nanggen. Jedakoba ikode anga kongwakkode dange matchotna nanggen. Demna. Angni a·batanga gimikko iko anga mesokatgen, da·al salgimikniko. Demna mai dake dange matchota matchotja iko gimikko nikangna man·gen. A·ba dangmitingo dake ge·gipa bostuko pikman ong·ode, ge·pilna gita nanga. Iade saming pikari galde, je chapakgipakoba, naba, dam dam loss ka·e galatata. Unigimin samko samko basee pikna gita nanga. Iakode chingade tamakoba samjil ine agana. Aro iakoban, iba mai dake agana ma·sijangaba. Iakora siksu ine agana. Siksu matchuba bilongen cha·a. Aro iade bilongen chajokode, dal·jokode, naba neng·a. Matchu cha·e, iarangkon matchu cha·e mila. Indakgipa jeng bang·a ong·ode, sama ong·ode, indakgipa matchuko degla ka·atako. Unde bilongen matchu sasan milaigen, dal·aigen, silaigen. Indake, salan mitie. A·mang rarako, an·ching rarako, tangna bitna nanga. Poraibo, poraibo ineba, poraija ineba, gisik nangja ineba. Da·o indakgipa rako kam ka·e cha·na nangaijok. Aro rako pangna nangaijok, sombrarako pangna nangaijok. Burung rako pangna dena nangaijok. Atchi ra·e, bitchi ra·e, rokchi ra·e, uni. Dena nangjok, dena nangjok, dakna nangjok, dena nangjok. Ani siko, ani bitchiko, konge biti galna nangaijok. Indakaoni basako jokenoba joknan man·chipja, jokchipja. Janggi tanga gimiknan jokchipja jokon. Misal cha·na neng·takchenga da·ode. A·ba danga aritade man·jok. A·kongak paksade man·aha. O, jakpan nibo. A·mang rarasajok. Ia jakpasan chingade sam dangonga, mi konge cha·onga, aro jakpanan jangade punba puneta. Airimbo. Jakpasan kam ka·e cha·anigimin, aro jakpanan punba puneta. Angade, na·songa badakgipana, indakgipanama, badakgipana. Result man·a sepang plengjok da·ode. Angade, jakpasan gimik dakna nanganigimin, jakpan gimikna cholianigimin, jakpanan angade puneta. Airimbo, ian agaetonga. Punade minen punet man·jok. Indakoba anga an·tangni punako paraketonga, a·mang rarako agana joljolsa agatenga. Da·ode, mi cha·gnok, jaksuyuna, a·mang rara ia. Basabak jakra ong·genma agane nibo. Inchibak jakra ong·genma, inchibak jakra ong·genma. Aganpo. Mi bokkrijok, chiba ringna sika gitok ran·piljok. Chi ringa chingkuna. Da·osa. Ok be·en gimikan ka·sin jolanga. Chi ringetna man·osa. Da·sipingo ia a·kongako dangna gita man·na nanggen, nemina gisiko joton ka·a aro paba paraka, iakon malpa matchotjok, da·o salgimik krenge mingna. Aro ia bolni line chibakoba anga dangchapataha, matchotaha. Indegimina ian salgimik ka·e matchotgipade ian diskin ong·a. Bolni kosakona sokonga. Indegimina salgipinsa ia line-kode, ia dikgipa line-kode dangtaignok, salgipin re·baminisa. Indegimina da·alde dontongainok, da·alni kamkode. Indegimina somaiba re·angbeha, rama re·naba, nokona re·na gitaba chel·a. Unigimin ka·sinsin re·gnok. Rama chel·an baksaba, rama namja kongkong kangkrang daka, chiring wa·ring, buring samring daka. Unigimin seng·gnang re·na gita, da·alde changgipin ka·na bate imina somaiba batangjok. Imina ian da·al kam ka·aniko dontongagnok, re·baa re·aignok, dikdiksa da·o neng·takemina re·gnok. Angni re·ani ramarangko adita bang·gija mesokatgen, niangbo. Re·chakkatengjok ia biaponi, a·baoni. Ade, buring rarasa. Inde dakgipa buringko re·na nanga. Ade, da·skani a·bring galgimin buring dakengjok. Nokona sokna gita adha ghantarang batenggon. Rama chel·a. Rama nama ong·okni seng·gnang skaigimin. Indake an·tam ka·sinode, gimikkona a·bakoba, a·brikoba, buringkoba, scenery sile man·ade. Ka·sua an·senga film kal·na namamingde. Manderanga maina iba indakgipa scenery-rango kal·jaenga, biaprango. Anga film kal·a kal·a ong·ode, indake buring buring anga film kal·gimin. Manderangba jadarara ia scenery nama namako biapko galeha. Baroba nokrara jamrarao film kal·toka dakbrua. Indakako manderangba nikronga, arat pila da·nang. Buringo wengwat, bacha ba chiring waring wengwat dake kal·na nanga. Inoha scenery dingtang dingtangko nike man·a, kusi ong·a. Da anga chol ong·paja aro roramna ong·katna man·ja. Kali kam ka·ani video-san ong·a, inigimin vlog video-san ong·a, inigimin. Ian kam ka·ani video ong·aia. Dingtang dingtang biaprangkoba mesokna gita man·ja. Lekin kam salanti kam ka·gipade, salantin vlog video kam ong·aigen. Una agre dongjaba. An·tangni re·bagimin ki·sangchiko ramarangkoba buringrangkoba nikepilonga. Raman ong·ja kone. Ia ki·sangcharangkoba nikpretrongaha. Ande brang bonghajokone. Ia ki·sangcharangko nikepilonga ia. Ye. Anga ancha mikkangchan ong·a. Mikkangchako nikna nanga. Ia ki·sangchako nikskaenga. Ong·ja jokone de. Maiban ong·jokone. Anga ancha bakna ong·a nonga. Maidake cha ki·sangchako nikna kra·a. Ia cha mikkangcha hamba. Anga ancha bakna ong·a. Ki·sangcharangkoba nike roronga. Ong·ja jokone dal·de. Maiba dakgipa jokon. Angni rama re·bakbade. An bikpilanike raman. Da angni kam ka·ade, a·ba re·bade, somai batpilangaha. Au, 5 baji ong·jolanga. Nokona sokode waljolaigenokon maikon, andaljolaigenokon. Light mingna ra·baja. Mikronba ronggnihan. Maicha nike ra·bo. Tong·sarang walchangjokode. Manderangde kam ka·a da·sin 2 baji, 3 baji re·angtokjok. Angade da·oha indakbe chel·bea biaponi re·baskaonga. Walara waltelgnok. Light-ba dongja. Da·o agan da·sin agan da. Mikronga ronggnihan. Iade niksokjaba. Rama namja nike bilbatjola nangaro. Aro ianode, ambinode wachide, ru·at bang·a. Ja·gamsa gaitan man·jaba. Bik, bik, ru·at ma·baken. Da·skarina skangona, ru·at gaktetteha, ru·atna kentingtingiha, a·ba rama ijok bagan una ijok. Double cement digen dakenggon. Da·o miting dongkuja, mikkade wabingjok, deba ru·at ong·katkujagon. Ia baganona sorok pubagipa inchana puanga. Ia inchana. Sani baganrangona puanga. Ma·sija. Da·skari puaro. Gari dongode anga a·baonan baganan gari ra·e ra·e bagan. Gari dongjaro. Da·osa anga gari ra·nan krengoa. Man·ama man·joma. A·ba re·bagiparangba da·o haibonga da·ninga. Angade saksan jokoni jarjeng biojok. A·ba dangama? O. Dangna man·ojokma? O. Ya, palnama cha·nama me·chingkoa? O. Dal·de chingni ramade ga·sujaha. Manderangde songkumanchade a·baonaba sorok pis on·ararako imantokenga. Chingade kacha ramako imanonga a·baonan. Manderangde gue ra·ja ra·janan ge·petpetongani rimbo. Dal ge·angagon. Gue siangjoknan, gue ra·jongjoknan manderang ge·ruruskagon. Ade ge·ba ge·ja da·abiside. Gue ra·janan, gue siangjoknan aratongjok. Manderara gol·a gol·tak janggi tangaigen. Aio, scenery-de silmanchandia. Ia biapde. Da·osa sokbajok. Ia dokanona. Dokan tangona da·o sokba. Demna. Da·alni video-kode ianon dontonganiko dakaignok. Na·simang nisengba sakantikon mitela.